Zoo nkaus li cum cawv thiab los yog xav sib nraus ne. Tus nyuj dawb no tam sim no muab thau kiag hauv nkuaj los li no lawm, loj siab thiab duav ntev kawg nkaus li. Nws yog tus nyuj ntxoov li tus nyuj kub ti ib sab kub ntev tus me nyuam. Tus uas mus nrau tus nyuj Naj Theem no. Tus tswv ces yog tus no na, yog a cas Xeeb Lis na, nyob Mus Oo na. Tus nyuj dawb no kub ces tuaj tau ntseg thiab zoo tshaj plaws li lawm, tab sis nyob ntawm cov nyiam na, cov nyiam nyuj kub ti los kuj nyiam, cov nyiam nyuj kub ntas los kuj nyiam. Mam tig sab nram pob tw no saib seb yuav zoo li cas. Ib pliag mam li los tsom cov yim rau nej saib na, tog pob tw los kuj zoo li no. Nyuj kub xwb ces zoo npaum li no na, yog laij sab nkhaus los mus ces twb yog ib dos txhais lawm, yog lav ncaj ces ib dos ntau ib dos thiab thaj tsam 3 nti ntawd. Kub nyuj xwb ces zoo kawg kiag li no lawm xwb thiaj li zoo nrau, yog loj thiab ntev tshaj no ces khuam kev lawm thiab. Leej twg nyiam los tuaj saib tau na, nyob rau sab Mus Oo. Tus no tseem tsis tau nrau li na, tsis tau tso li, tseem yuag tsawv. Pub kom rog zog no tso mam li tso nrau, yuav laib saib rau thaum txog 30 ntawd mus. Los mus saib ze tsawv rau lub taub hau seb pom lub yim li cas. Zoo li no na. Zoo nkauj zoo nraug kawg kiag li, cov nyuj no ib txwm txawj los mus lawm, ib txwm ua tau nyuj ej hauv zos Mus Oo no los mus ob peb tug lawm na. Los pais saib rau tus daj daj pem no mas yog ib tug nyuj uas tes taw loj, cev nqaij tuav, kub ua kauj vab zoo nkauj kawg nkaus li. Tab sis ob tug kub soob zog lawm na thiab ncaj li ntawd. Yog pub nto nto rog los thiab ces yuav nrau pha loj lawm xwb. Taub hau yog thwb tuab tuab uas tseem tseem yog taub hau phawv nyuj thiab thwb no na. Tus no tseem lab xwb, tus no tseem yuag yuag. Tus no tseem loj dua tus dawb ne, yog ntau los tab sis mas tus no yog nyuj lab nyuj tso xwb ces nws tseem ib nyuag yuag zog, tab sis mas tam sim no nws tseem siab dua thiab tes taw loj dua. Muaj ib txhia mas lawv xav kom thaij cov yim thiab tab sis mas kav liam. Siab npaum li no ne tus no na. Coj nej los pais saib tus me nyuam dub, tus dub tus me nyuam, tus dub txawj txawj tus me nyuam. Yog tus nram no na. Tus dub uas txawj txawj muag ob phav los mus lawm, pais xeev khuam yom tus dub yom. Tus dub uas txawj txawj los mus lav xaus lawm, uas kub kuj tsis ntev heev tab sis txawj txawj ntawd los pais lav xaus lawm. Tus me nyuam ces yog tus no na. Lwm hnub ntau los ces tab tom zoo zoo nraug. Nws nyuj ib xyoos xwb, kub twb ntev li no lawm ces ntau los ces tab tom zoo nraug. coj nej los saib tus phooj ywg los yog tus tij laug Riam Thoj tus ntsuag nyuj kub zoo. Zoo nkauj tshaj plaws, tuaj tau haum tshaj plaws, tsis nta tsis ntseg, tab sis nto los tab tom ntseg zoo nkauj, kub loj kawg nkaus li. Me nyuam nyuj 2 xyoos xwb, kub twb 2 xyoos ntau xwb. Mam tso kub thiab cov yis rau nej saib. Yis ces yeej zoo kawg kiag li na, nyob kiag ntawm khib kub no lawm. Yog tus maum nyuj no ib txwm xya tau cov phaw nyuj kub zoo ua nyuj sib nraus los ob peb tug lawm thiab. Tus no ces twb yog tus thib peb los yog thib plaub ntawd lawm. Tus nyuj xim plaub dab loj siab ntshua na, tus tswv ces yog tus no na, yog leej twg nyiam los tuaj nrog tus tswv tham tau. Niag dub dub, tus thib ib, tus no thib peb yom, cov xob phob cov pheej no yom. Yog tus thaum ntawd thiab yom. Ces cov uas tam sim no tseem nyob ces yog peb tug kub zoo tag nrho na, muaj ib tug tuag lawm. Tab sis yog kub loj ces tej zaum yuav swb tus no thiab tus txho lawm na. Tus txho kub ntev ntev. Tsis tshua muaj zaub, muaj ntsis yuag lawm, yog muab cab los tso ntawm tsev no lawm xwb. Sab sab xwb, kub ces pham li no xwb, loj tshaj no ces nyuj nrau tsis tau lawm, kub ces pham no xwb thiaj li zoo nrau. Tus no ces yog thwb taub hau tuab tsawv ntag na, thwb hais txog taub hau mas tus no tseem zoo nkauj dua tus txho lawm na. Tus txho uas kub ntev ntev nyob rau daim ua ntej ntawd lawm. Yog thwb nyuj uas loj siab ntshua, kuj tsis tau loj npaum cas thiab tab sis yog phaj nrab ntawd lawm yeej nrau tau thuaj pais lawm. Tso nroj nyob ntawm ko thiab ne.